Kawi ka khynnah wa tip kam ka Anjali, kawa dang 3 snem, da yap ko katwa kawi ka bru kawa 65 snem i rta da mynsaw ko hadien wa chah dait ha ki suri ha Bahraich District ka jylla Uttar Pradesh ynnin i step. Waroh da em phra ngut wa yap, heiwa ynñiaw ngut toh ki khynnah, wa 30 ngut wa mynsaw hadien wa chah dait ha ki suri hapoh kani ka district la chi bnai chiteiñ, wa ini da ktah ko ya 35 tylli ki chnong. Ki bor district da yakhun pyrchah ki ya ini deiwa pynemkam leh ya ki drone wa ki thermal imaging camera, yow chem wei wow kem ya kini ki suri. Ka bru wa 65 snem toh kawa da chah dait ynnin step synñiaw, wei da kit ya ka cha thaw sumar, wei ini da jia hapoh u pud ka Hardi Police Station ha Masi, Bahraich. Da ong wa kani ka bru da mih ko na yung wow lai milait, wei heitæ kini ki suri da khurup ki ka, wei katni dang em ko hapyrdi i chah sumar. Ha iwi won i jia hapoh kani hi ka district, uwi u khynnah da chah pynyap u ha ki suri katwa kawi won ka khynnah ka Anjali da wan dait ki suri ka heipor wa thiah ko wa ka bei ko, wei da patah ya kani ka kynthai cha iwi i thaw. Manda khyrngiat ka bei ko da sdang ko u kbai wei da mih ki paidbah u thooh ya ka Anjali, wei hadien kattu katni por da chem ya i met yap ko ha kper ki. Ini i pteiñ i chah dait wei chah tynyap ha ki suri da pynsyier ki ya ki paidbah. Wei na i liang ki bor sorkar da thooh lad ki kammon u yoh u kem ya kini ki suri, wei na ki ynru tylli dang yoh u kem du soo tylli, wei ka chnat forest da sdang ko leh ya ka Operation Bhedia wow kem lut ya kini ki suri. Na i liang ka chnat forest da sdang ko leh u thang da ki bom kylla heipor miet yow pynteiñ ya ki suri wow psiah ki chapoh ki chnong ki thaw wa sah ki bru. U Chief Minister ka UP u Yogi Adityanath da phah u wow chimkhia ya ini i chah dait ha ki suri wei wow kem ya ki. कोई यहाँ आएगा नहीं। अब ये भी है। किसी को कोई आने नहीं देगा। तो वो आदमी देखिए तो एक ही कौने रंग के रहे। सफेद कलर का है सर। रोड किनारे देखे होंगे। वो लड़का बोल रहे हैं, पड़ रहा था, उतर रहा था, बोल रहा था। गाँव है ना, गाँव है। आगे ज्यादा लोग ना जाएगा, ज्यादा लोग। ज्यादा लोग ना जाओ।